Jadi siang ini kita belum pulang ya karena ada rapat. Jadi anak-anak masih pada di sini. Kan suami heboh. Apa? Apa sih? Iya ta? Iya. Pira yuk? Ya ampun, kita dapat uang 5.000 guys. Yeay. Mangan apa iku mau? Jackpot. Alay. Ya ngono kowe. Berarti ini dipangan dhewe ya, tapi ternyata dia kena dhewe. Wah.